barakatuhu. Tóile añí óilam de uggúa onorár fúañti Ruáingar fua. Añár nam Nur Kobir. Añí táki kemp 11. Mane añí ARSPH or mazé aiyír dóri de asé mane membar hísabe accílam. Ehón de asé onorá bekkúne añáre de asé sekretari hísabe zimma gorí diyó. Tóile añí ehón onorár zeddúr zimma asé zimma adai gorí no fari. Eddur kabilot manúic ó no. Tó tahám zeddúr zani, zeddúr fari zane adde male, eddúr onorár fúañti táibolla kucíc gorát así, incállah kucíc gorí zairú. Tóile onorá ekká dua goríba, zeéne de asé añárar ARSPH hoiyóre zibá organization asé, ei ziníccúar uore duniyai zendilla ehón ar umprong gorí de asé kíyal diyé, héndilla muúnnikka óibar uzu kíyal di zaban, e zagattú de asé zendilla Ruáingar uore zeddúggun subsidy aiyé Ruáingar uore, hé Ruáingar hotágun ARSPH ottú tulí dóre de yíanor uore bekkúne ekká cúkuriya goríba. Eddúggun organization asé, organization, honó organization ottú hás gorí de asé Ruáingalla faida óiye de hotá. Ruáingar de asé zanor malor guarantee hotá. Honó mikattú uçé, kintu hom, nizor ikká ekká bicí. Ere hás gorí suni adde baisi bekkúlla miliyóre e zagánottú ziyán hotá uçé, yíanoré duniyai ibá arun saik goré, yíanor hotáre ibá duniyai de asé laking goré. Te endilla muúnnikka yó de asé, endilla yíanottú, zendilla añáráttu praire meng, praire zing asé, héndilla de asé añára chairman e tulí dóribolla bekkún ekkána dua goríba. Ehóno goto háfta cúkkurbar óite e cúkkurbar foijjonto eçé bútore onorá chairman e diyán statement tuille. Ekkán statement tuille de ziyán Moge 202 organization hoiyóre, apuasi hoiyóre asé, Nengentagar Kobba Kula Zamma Gamma sa tang goijjé de, Mogore Assura hoiyóre kempen goríbolla. Tarare Assura hoi mani laking goríbolla. Tóile zettót héndilla hoiyé, tóile Arkan hoóde yían Mogóttu háliga noó. Yían de Ruáingare Mog loiyóre milamilla zaga. Tóile Mogé zodi háliga yíanolla zodi cók gorédde óile, añára Ruáinga honó nizam mari tái faribá né? Añára Ruáinga endilla tará agottú haçi mari furiyóre añáráre Bangladecót far gorái diyé. Toóu añára Bangladecóttu ek din no ek din duniyai loi mili Bangladecór hátot loi añára Arkanor mazé añára toóu zaiyum dói. Te héçe bútore zodi Moge Mogor dec buli hoiyóre zodi Arkanore arekkán nam diyóre zodi Moge lodde óile añárálla honó hók táibo né? Toóu híanolla onorá chairman e, onorá secretary, onorá vice chairman, onorá murubbi zin asé íne híanolla ekkán statement tuille de, háliga Mogore ki nogoris, register nogoris, héçe añára Ruáinga zati así, añárar hók asé. Añáráre só gorí faille goró, noóile pe goró. Héen hoiyóre tuáñrar officially ARSPH or chairman e hagos tuillé ar duniyait asé ekkán torok háiye. Noóile duniyai gorí félaitó onorá no matitá buli. Tóile duniyait mazé edduggún organization asé, kemot de 28 organization asé. Ar kemot mazé zendilla óuk goi, chairman e hoiyé fán, banauti óile óuk goi, politically óile óuk goi, uggúa manúic hudún tuille hoiyóre, fañssúa tuille hoiyóre duniyaire dhík raf der. Toóu itará toóu hotá yían tulí faittó, itará honó tuille né hotá yían? Tóile ei hísabe buzidde, zar zar kéyal tattú, zar zar gorósi tattú. Kintu gorós sára, kéyal sára, moncá sára, tamam Ruáingare kibáfe átot loi, nizor hók loi, Arkanor mazé zai faribó, yíano sinta goré de yían ARSPH e. Añí yíantu buzidde honó organization e yíanore sinta nogoré. Tóile Mogore yían laken nogoríbolla, Mogor dec buli laken nogoríbolla, ARSPH e statement tuillé ar yíanore kessú kessú añárar giya ókkol, leader ókkole, híanore de asé ela tará ekka ekka tulí dórer. Foila tulí no dóre. Tóile arekka da tuille, honnán en hoilé, ziyán Min Aung Hlaing e bút goríbo hoiyóre uggúa elan diyé duniyare. Tóile bút íba zodi military ye bút gorédde óile, añára ki Ruáinga, Ruáinga Arkanor asóli thairenta bacinda náki añára báca manúic? Toóu añára zodi Tairenza óidde óile, asóli bacinda. Añára Arkanor asóli bacinda óidde óile, ó Min Aung Hlaing, tui háliga bút gorí no faribí. Añára Ruáingattún bút di fara, diyó fara foribó, loiyó fara foribó.